Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, rorokompé, kangkanné jaga Anini, Arunachal sok aipé amin gíla duné. Anini nolu appíngé tatla dudo, aru dektani sin, kangkapé gídak Anini sém, aru ngolu Anini so dung, sé méyum ngolu yuméyumépé gípídung sé, Anini sopé, odokké méyum so gíduto, sé resort akolo, odokké team gídung, ngolukké Miro 2, Miro 2 dok shooting é solila dung, ngolu Tawang gíka, Tawang dokké gílangkulo supak supak Anini sopé gídung, odokké ngoluk team é, sé apin dora sodung, rorokompé, odokké supak apin sapin dogela shooting ikapé gíyé, nolum sin léngkanyé Anini sok shooting ém silo kalapé. Hello. Odokké sé, Ranjit da. Breakfast itobo, odokké team ready kabo, gípé, odokké Kaibulin gídung, shooting kangkapé, Anini kangkapé, élé ngolukké Titu busin gídung. Odokké sé ngolukké director Agam da, ready? Ready. Okay. Odokké ngolukké gutei technical team ready kabo. Podong so, ngolu Anini shooting iyé, kapéyén kalapé, aru ngolu sémpiné weather ko sin lagil dungai. To, kangkílapé silok shooting. Wow, Anini lambé, édé kangkan daksin kangkíto, ísíng kílí désin, maje maje lambé sé. Odokké ngolu finally gípídung airupé kangkanné, Anini émyémílo aipé famous né, Chigo Camp. Jo nolu amkolo kapadung, kangkanné ukum kílídé line pé dung. Aru sok kangkan dé hol, gutei pahar sok majot so, sé, juntu valley ém pil dung, odokké gutei waterfall o, ulu nolu lamkol kaparupé waterfall dung, ulu rukduma kaparupé waterfall, aru ulu side lo sin waterfall dung, gaikrin waterfall, aru sé gutei surrounding sém kato, tiko kangkan dang pahar majot so, sé camp sém bohaila matu, aru sé camp sé Anini émyémílo aipé famous dak, aru ngolu Miro 2 team, so ngolu shooting ikapé gídung, supak shooting start ibo, gutei team ready ém dung, aru nolum léngkan bipé so kapé kapé shooting idu sin. এই, ৰং চাইডত মাৰিছে, ইফালে আকৌ উঠাব লাগে। Heroine ready dubong shooting légangé. Bikash da, ready? Okay. Odokké ngolukké Pompi ba. Odokké ngoluk director sém tatpopé. Jihetu main jaga gípídung, to expectation? Expectation তো বহুত ধুনীয়া আছে, because dam dum gamugi bong. Nutali অঞ্চলটো আপোনাৰ। Shot sém বহুত চেষ্টা কৰাৰ পিছত silo labegla asin type mopodung. আৰু ৰাইজৰ আশীৰ্বাদত এইটো গান হিট হ'ব। Aipé lagida Krishna. Ei director baba ki jai. Mising réngam roi, Miro 2 roi. Supak shooting ém Anini so, main final shoot dém layé. Kinmabong kapé so. Ngolu Miro team sopé gípídung, আৰু এবাৰ কিমান ধুনীয়া ইয়াত পৰিৱেশটো। বহুত ইয়াত আহিবলৈ আমি চাৰিবাৰমান ট্ৰাই কৰিলোঁ নেকি। Ngolu among okomto aliyé biyakto, okam biyakto। কিন্তু হ'লেও আমি হোপটো ৰাখিছোঁ। মিৰ' 2ৰ শ্বুটিং খুব ধুনীয়া ধুনীয়া লোকেশ্যনত হৈছে। প্ৰথমতে আমি টাৱাঙত গৈ কৰিলোঁ, টাৱাঙৰ পৰা আমি আহি এতিয়া আনিনিত মানে ইমানেই ধুনীয়া লোকেশ্যনত শ্বুটিং কৰি আছোঁ। টিম মেম্বাৰ হিচাপত বা টিমটোৰ, হোল টিমটোৰ হিচাপত মানে খুব ধুনীয়া এটা এক্সপিৰিয়েঞ্চ, খুব ধুনীয়া এটা জাৰ্ণি হৈ আছে আমাৰ। যিহেতু আমি এটা এক্সপেক্ট কৰিছোঁ যে কামটো ভাল হ'ব, মুভিখন ভাল হ'ব, আপোনালোকৰ আগত সোনকালে আহি আছে, আপোনালোকেও বহুত ভাল পাব বুলি মোৰ বিশ্বাস আছে। Silokké shooting sokgolo badai dung, supak yumai dung kubong, odokké sé Chigo Camp, aipé asin sé dungai sopé gípínggela, shooting ipé émna, aru sé jaga sopé supak lopé shooting Ima aram nolu rak je kinmabong kapé song. Nolum légangé, nolum kangkandopé, léngkannam légangé, aipé ngolu ainé ainé jaga lopé gela. Miro 2 sok special ém bipam na idung. Kapila ngolu Miro 2 sém angurupé kangkandopé ipam nam madusin, odok kosto dém nolum sé léngkandung. Odok team supako sim dunggela yampo shooting iyé, yampo aru kangkanné jaga lopé giyé, bike ém sin bumtung, ngolu bike sinam iyé, so yampo kalangkupé. চিট আছে খালী, বাইদেউ, একদম পুৰা মানুহে মানুহ, চিট খালী। Ngolu Anini sok aipé kangkanné lambé, tulu nolu kaparupé, aru Anini sok aipé famous dak, so shooting kapé gídung, aru sé bike sin, juntu ngolu Miro 1 do dukpakla gídak dok juntu scene, odok kapé kapé iyé nolum pé cinema kapaiku, so odok sé ajjoko scene ako langkapé gídung, odokké sé ngolukké agam da ready kabong, odokké tulu tala tong kato, kangkanné waterfall ko dung. Acha, jaga sok doying ko lupoto. Jaga boriya ngo dung, molong ké sodam kap lam la ya jim nam. Odokké ngolukké team ready ém kabong, so editor aru gísudak, je ebar iyopé aru gígela shooting, okko ém shooting kapam na. Lukuto, jaga sok. Kangkano dak jaga. Ayo. Aida. Ngoluk editor é bojé agom luma. Odokké ngolukké graphics designer. Gutei photo soto, gutei graphics agerém, soguka kanggap ki libo ponna guru. So jaga sok doying lupoto. ফুলি গৈছে নেকি? মজা দাম। জেগাত কিন্তু একদম first class. Ísing amíng kérém kato, sanka na sanna kérém kanggomé কিন্তু। বাকী কিন্তু ভাল লাগিলে হয়। আগত যদি যাব পৰা হ'লে ভাল লোকেশ্যনটো পালোঁ হয়। কিন্তু মাজত একদম বত্তপাং na ísingko dangkom la dung. Bil gilatomabona. Bila hobung. Ipak lagi bona ei. Okay. So, shooting start pabong, aru ngolukké heroine ready kabong. Punyum. Miro dok Punyum ebar lenyé. So, shooting sé ipolap. Ngolukké Anini shooting prai adai dubong. Odokké bike scene dungai ajjoko. Sambum lato. Jihetu ngolu jiman Arunachal sé kangkan kangkan jaga dusin. Odo bulu gígela, séddín kosto na homoi so, unseason na, émdagam sin jihetu cinema dém ngolu season do lalen paiku, émpila kosto ranna, shooting kílísé miladung. Aru ngolukké agam da bí, gan kílísé aipé kaporopé émna, shooting kílísém kangkana bildung, odokké sé ngoluk team.